Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä bän onun götürücüsü Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolvermemizi biz hazırız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evin izmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, boba Georgiy, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi. Yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemni programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun. Nicä biliner, ortodoks hristiannarı her yıl Paskelyanın 50-ci günündä Ayozlu Troiţanın yortusunu tutêrlar. Paskelya yortusunun maasuz datası yok, onun için dä Ayozlu Troiţanın günü dä her yıl diişer. Bu 2026-cı yılda biri en sevän ortodoks hristiannarından yortu düşer pazar gününä, mayın 31-inä. Ayozlu Troiţa yortusu yılın 12 en büük yortuların aralarına girer. Boba Georgiy, kim o bu Troiţa? İstärdim ilktän okumaa, ne yazêr bizdä büünkü Ayoz kiyatta, a sora da yavaş-yavaş açacez bu büük yortuyu, naşı orada bizä Allah açêr. Okuyacez kiyadı, angısına deyner rusça Деяния. Orada bizä açıklanêr, nicä bu büünkü gündä oldu bu büük nışanlık. Buyurun. 50-ci günü yortusunda hepsi bir erdä topluydular. Ap-ansızdan göktän işidildi bir ses, nicä büük bir lüzgär uultusu, ani doldurdu bütün evi, neredä onnar bulunardılar. Onnara göründü ateş dillär gibi, ani bölünüp herkezinä kondular. Hepsi Ayoz Duhlan dolup lafetmää başladılar başka dillerdä, nicä Duh verirdi lafetsinnär. İerusalimdä bulunardılar iudeylär, dini adamnar, toplu gök altından hertürlü milletlerdän. Açan işidildi bu uultu, çok insan orada oldu bir karışıklık. Zerä herkezi işidärdi apostolları lafederäk onun kendi dilindä. Hepsi şaşıp daptur geldilär da dedilär biri-birinä: Ya bakın, bunnar kim lafeder, diil mi hepsi Galileyadan? Nasıl herbirimiz işideriz onnarı lafederäk bizim kendi ana dilimizdä? Biz, parfiyalılar, midiyalılar, elamlılar, insannar, ani yaşêêrlar Mesopotamiyada, İudeyada, Kapadokiyada, Ponta hem Asiyada, Frigiyada, Pamfiliyada, Mısırda, Liviya erlerindä, ani Kirinä tarafında Romadan musaafirlär, iudeylär hem prozelitlär, kritlär hem araplar, işideriz onnarı lafederäk bizim kendi dilimizdä Allahın büük işleri için. Hepsi şaşardılar, bilmärdilär, ne insannar. Onnar sorardılar biri-birinä: Nedir bu? Ama başkalar gülmää alarak deyärdilär: Onnar taazä şaraptan sarfoş olmuşlar. Petri kalktı kalan 11 apostollarlan barabar da alıp lafı büük seslän dedi: İudey adamnar, hem hepsi, kim yaşêêr İerusalimin kasabasında, sesläyin benim laflarımı da biliniz. Onnar diil sarfoş, nicä siz sanêrsınız, zerä şindi salt 3-cü saat sabadan. Ama bu oldu o, ne sölendiydi prorok İoelidän: Son günderdä, deer Allah, dökecäm benim Duhumu herbir insan üstünä. Sizin oollarınız hem kızlarınız prorokluk edeceklär, gençleriniz görünmäk göreceklär, ihtärlarınız düş göreceklär. O günnerdä benim çıraklarım üstünä, adamnarın hem karıların üstünä dökecäm benim Duhumdan, da onnar prorokluk edeceklär. İsteerim sölemää çok saa olasınız, ani bütündän okudunuz bu ayozlu Evangeliya, angısı okunacek önümüzdä pazar günündä, mayın 31-indä, Troiţa yortusundan, nicä söledik. Bän pek kısmetli sayêrım kendimi, maasuz söleerim kendim için, işitmää kendi ana dilimdä bu Evangeliyayı. İsteerim çizgilemää, ani çok saa olsun, kendi vakıdında, Allah rahmet eylesin, bizim protoiyereyi, aydınnadıcıyı Mihail Çekeri, angısı çevirdi Evangeliyayı gagauz dilinä, ki herbir insanın olsun kolayı işitmää. Çünkü bilersin, ani çoyu bizdä büük yaşta insannar pek rus dilini annamêêrlar derindän. Ama bölä okudup gagauzça, onnar hepsi barabar sansın bulunêrlar pazar günnerindä kliselerdä barabar bizimnän dualarda. Boba Georgiy, Ayozlu Troiţanın yortusuna taa deniler Ayozlu Duhun bulunması erdä. Söleseniz, nicä dooru annamaa, kim o Ayoz Duh hem dä nesoy o erdä bulundu? Büünkü gündä, angısını biz kutlêêrız, o pek büük bir yortu. O yortu anılmıştı taa Eski Baalantıda. Zerä Allah taa o zaman, taa ilerki vakıtlarda söledi, ani gelecek o vakıt, nezaman bän toplayacam insanı bir erä. Ama kim onu toplayacek? Toplayacek onu Duh, Ayoz Duh toplayacek. Annamaa deyni derindän bu büük yortuyu, lääzım bir şıkı açmaa ilerki sayfaları Eski Baalantıda, da annamaa, neçin, naşı bunu bizä Allah isteer göstermää. Biz bileriz, ani potoptan sora insannık, insannar çekettilär yapmaa kendinä bir Вавилонская башня. Ona birlikti, ama Allahsızdı. Zerä ona savaşarlar biri-birindä bulmaa kuvet. Ama Allahı yoktu aralarında. Da biz bileriz ölä, ani Allah bu onnarın neetini bozdu, dilleri diiştirdi. Herbir halk oldu, kendi dilini kaptı. O zaman dünnä diişildi. O zaman oldu çok halklık. O zaman yoktu, vardı bir halk. Bir dil vardı dünnedä. Bir sadecä. Ama bundan sora Allah bu daattı insanı, diil ani istedi daatmaa, ani insannık bir erdä bulunarkan ona Allaha gitmärlär. Da Allah naşey yapêr? Onnarı pay eder, sora genä toplêêr, no toplêêr kendi önündä toplêêr. Te büünkü gündä olêr o gün, nezaman Allah genä toplêêr insanı, ama ideya başka. Diil toplamaa Вавилонской башнянın önündä, ama Allah toplêêr onnarı Duhlan, kendi Duhunu toplêêr. Ani neredä o kendisi, есть цель. Neet. Bu kendisi neet. Zerä o toplamak diil dä Allahsız. Ama şindiki dooru toplamak o Allahlan. Da ölä baktıkkan, naşey olêr. Biz bileriz, ani İisus Hristos taa yaşarkan dünnedä, taa kendi zeetinin önündä adadı, ani o gidecek onnardan. Ama kendi erinä sımarlayacek Bobaya yollasın Ayoz Duhu, angısı yardım edecek apostollara götürmää onun işini bu dünnedä. Toplamaa insanı bir erä. Angısı ilerledecek onun işini ileri. Da büünkü gündä bizim var taa bir названиемиз. Adımız. Adımız. Kilisenin duuma günü. Büünkü gündä, nezaman Ayoz Duh indi apostollara, sayılêr, ani bizim kilisemiz duuma günü. Da Allah çeketti toplamaa insanı bu büük kiliseyä. Kilise o diil, nicä biz düşüneriz, neredä var duvarlar. Kilise o insannık. Angısı toplanêr Allah için. O neredä var Allahın inanı, neredä var Allahın izinni. Ani insan geläkän te bu topluşa, kiliseyä, orada kabledер kendinä kurtulmak. Te o işi, ama neredä var Duh, orada kilise dolêr Allahın izinnän. Da insan geläkän te o kiliseyä, dolêr Duhlan. Da çoyu deer, ani büünkü gündä Ayoz Troiţa. Bän kayıl gelerim. No taa derindän baktıkkan, bizä açılêr başka işlär. Ani bu yortu sayılêr taa dooru Ayoz elinci gün. Zerä o, bak, o Hristosun dirilmesindän 50 gündän sora olêr te bu büük iş. Da bizim kalendarlar da bunu açıklêêr. Te esap alsanız, açan açêrız biz kalendarı, biz göreriz, bizim pazarlarımız çekeder sayılmış olmaa именно bu yortudan sora. Bu pazar Elinci gündän bu pazar. Troiţa yortusundan. Diil, yazmêêr Troiţa pazarından. Yazêr Ayoz elinci gündän sora bu pazar. İkinci pazar, üçüncü pazar, ama ad elinci gündän sayılêr. Zerä o gündä, ilerki vakıtta iudeylär bu gündä sayardılar kendi yortusunu. Vardı Eski Baalantıda yortu, nezaman Allah verdi çıfıtlara kendi zakonunu Moiseydän. 50-ci gün. Çıkmadan 50-ci gün. Da ona sayardılar kendi Paskellesindän, 50 gündän sora bunun yortuları vardı. Nezaman Moiseyä Allah verdi zakon. Ama açan geldi Hristos, yaptı o büük işleri, angısı dirildi ölülerdän, o bizä verdi taa büük, üüsek, çem zakon, verdi Duhunu. Da hep o gündä, ama başka smısl diişildi. То есть hep o gündä sayılêr, ama nestä başka umut buna Allah verer. Taman isteerim ilerletmää, te ne siz şindi sölediniz. Sayılêr, ani Ayozlu Troiţa yortusunu kararladılar apostollar, angıları sayılêr İisus Hristosun üürenicileri. Bölä onnar istedilär kaavleştirmää insannarın fikirlerindä olayı, angısı geçti Paskellenin 50-ci günündä. Ayozlu kiyatların yazılarına görä, Ayozlu Duh indi apostollara, angıları o vakıdadan şindän sora 50 gün sıradan dua edärdilär Sionda, angısı sora ilk hristian klisesi oldu. Yortunun adından annaşılêr, angı olaylan baalı bu gün, angısı yazılı Bibliyada hem dä angısı için sölediydi Kurtarıcı kendisi İisus Hristos. Buna görä ortodoks hristiannarı üç: Allahın, Oolun hem dä Ayoz Duhun süretlerin birliinnän tanıştılar. Biz burada göreriz herbir simvosunu Allahın. Biz göreriz Bobayı, biz burada göreriz Oolu, biz burada göreriz Ayoz Duhu. Zerä ona bizä açıldı. Açıldı kendi Ool, kendisi geldi dünneyä, bu bizim güüdämizinnän. Kendisi getirdi kendini kurban bizim için. Onu yolladı biri kendi Bobası. Da bitkidä sora açıldı kendisi Ayoz Duh, neredä insan kuvetlendi yukarkı Bobadan, ani tamamnamaa Allahın izinini. Bizä lääzım çok düşünmää derindän, ne bu yortu bizä getirer. Çoyu gelecek kliseyä, alacek pay slujbada, dua edecek. Ama o lääzım nasıl annasın, ani te Duh, angısı indi bizim için, o bana lääzım. Duh, Ayoz Duh, o bizi götürer Allahın yoluna. İnsan kendi kuvedinän yakışmêêr tamamnasın Allahın sımarlamanı. Sade Ayoz Duh onu yakışêr diiştirsin. Naş burada lääzım annamaa taa derindän. Allah bizä getirdi diil zakon. Bizä Allah getirdi eni yaşamak. Eski Baalantı bizä gösterdi, neredä orada zakon. Zakon kendisi alıştırmêêr. O sa gösterer, ani sän günahkersin. Zakon alıştırmêêr. O gösterer sana, te, sendä bu var, sendä bu var, sendä bu var. O sana gösterer, naşey diil lääzım yapmaa. Ama vermeer sana kuvet, içindän diişilersin, pakanarsın. Zakon gösterer, sän günahkersin. Sän böläsin, ama o seni ilaçlamêêr. Так вот, ama Allah yavaş-yavaş gösterer. İlktän lääzım insan annasın, neylän o hasta. A sora Allah verer ilacı, Ayoz Duhu. Da insan bakınca geldi bu istoriyada, o yavaş-yavaş geldi. İlktän o gördü kendi günahlarını. Eer yoktu zakon, o annamayacek, o günahker. Zakon sade onun hatırından insan gördü, ani o günahker. Yoktu zakon, o annamayacek günahker. Zakon açêr bizim yanlışlarımızı, ama ilaçlamêêr. Sade Ayoz Duh verer bizä kuvet alıştırmaa bizim içimizi. O bizä verer eni yaşamak. Te, kliseyä girärkän insan, o diişilsin lääzım polностью. Ölä mi olsun başka insan. O yazêr ölä ki, kim duumayacek yukarıdan hem dä sudan, o girmeyecek Gökün Padişahına. Naşey geler, naşey bu laf geler, eer o enidän duumasa. Ölä mi duusun Duh Svätoylan. Bizä o veriler Ayoz vatizdä. Açan biz uşaa vatiz ederiz, biz vatiz olêrız, bizä Allahtan veriler büük kuvet enidän olmaa başka. Diil enilenmää. Обновиться olmaa. Enidän, zerä nicä biz varsak, duuyêrsak, biz duuyêrız günahlı. Bizdä повреждённая природа. Biz onu kapêrız bizim ana-bobadan, bizi ölä duudurttular. Allah bizä verer kuvet enidän duumaa духовно. Ayoz Duhlan, angısı bizä açêr başka yaşamayı Allahlan. Zerä şindäkän insan yaşardı Allahsız. Ama Allaha gelmää deyni, lääzım enidän duumaa deyni. Yakışmêêr Allaha yaklaşmaa duumadan enidän. Ne kadar ki insan savaşmasa Allaha yaklaşmaa, eer o duumasa enidän Duhlan, o yakışmêêr Allaha yaklaşsın. Kendi Allah bunu söleer. Eer siz duumasız Duhlan hem dä suylan, siz bana yaklaşmayacınız. Gök padişaana girmeyeceniz. Так что büünkü gündä var naş düşünmää, var naş almaa fikirä, da savaşmaa görmää kendindä, nicä Duh onda işleer. Bakmaa, nicä, ne meyvalı o getirer. Yazêr apostol, ne annamaa, ani sendä var Duh, Ayoz Duh. Sendä lääzım olsun meyva, uygunnuk, usulluk, sevgi, toplu, o lääzım olsun toplu. Eer sendä bölä işlär varsa, diil çok görmäk, sendä işleer Duh Святой. A eer sendä varsa fenalık, eer sendä varsa günahlık, sendä yok Duh Святой. Hepsinin yaptıklarına görä. Duh Святой o sendä, o seni alıştırêr. Kendi insan, kendi kuvedindän yakışmêêr kurtarsın kendisini. Bir dä iş, bir dä islää iş bizi kurtarmayacek. Zerä biz dolu yaraylan, günahlan. Sade Allahın yardımınnan, Duhlan, Ayoz Duhlan biz yakışêr enseleyelim te bu bizim слабости наши. Bizim yufkalıımızı. Da, yufkalıımızı da. Ayoz Duhun bulanmasından sora erdä apostollar ansızdan üürendilär ilaçlamaa hem dä Allahın laflarını annatmaa. Bundan kaarä taa çekettilär türlü dillerdä dä lafetmää, Allahın laflarını ilerletmää. Neden sora İisus Hristosun üürenicileri dünneyin türlü taraflarına yollandırıldılar annatmaa deyni insannara Allahın yaşaması için hem dä büük zeetçekmesi için, hepsi insannarın günahları için. Bizim günahlarımız için Ayozlu Duh da, bizim gökteki Boba da indilär topraa. Ona indilär bizimçä. Yazı, bizimçä, zerä biz pek paalıysak Allahın önündä. Ani o kadar bizi Allah sever, ani böläkän dä biz, ani biz günahkär, no Allahın sevgisi pek büük. O kadar bizi sever, ani kendi Oolunu verer bizimçä kurbana, ani biz Onunnan, Onun kanınnan, Onun te o büük işlerinnän biz kendimizä kabedelim büük te o yaşamayı, deveç yaşamayı. Zerä hem büük problema, neylän oldu ki insan günahtan sora, o kaybetti deveç yaşamayı. Hepimiz öleriz. A vot girmää enidän geeri deveç yaşamaya lääzım aracı. Dooru. Hristos aracı, angısı kendi ölümünnän öldürer ölümü. Da onunnan diriler, da bizä yol açêr. Herbir inancı, angısı inanacek Hristosu, o bu yoldan geçecek. Zerä var uje kim geçti bu yolu. Allah kendisi söleer: "Bän yolcuyum, bän yolcuyum." То есть bän sizä açêrım yol. Ölüm diil bitki. Bän açêrım sizä ölümdän taa yol. A Bobaya. Bobada deveç yaşamak. O geldi açmaa yolu Bobaya. Zerä Adam, Eva, angısı yaptı bu günahı, ona kapadılar bizä yolu günahlan. Da insan gidämeer Bobaya. O kapalı. O kaybetti deveç yaşamayı. Hristos kendisi geler, kendisi varkan Bobada yaşamak. O kendisi verer yaşamasını, da onu enidän kableder. Da bizä bunu gösterer, ani herbir inancı bana yakışêr kabletsin bu deveç yaşamayı, bän dä oldum sizin gibi. Hristos oldu bizim gibi erdeki adam, ama bizi alıştırmaa deyni, o kendi kendindä alıştırêr bu yaralı güdeyi. Kendi kendindä, o bir doktor. Angısı geldi bu dünneyä da kendi kabletti bu hasta adamı kendisinä. Da kendi alıştırdı onu. Da verdi herbir inancıya Ayoz Duhlan bu yolu başarsın, nicä o gitti yollan. Onun yolunu gitmää. Siz o kadar akţent yaptınız, hem dä herzaman var nasıl sölemää, herbir programada, herbir popaz savaşêr annatmaa, ne kadar sever bizim Kurtarıcımız insannarı. Pek sever. Onda büük iş. Elbetki, o bakmêêr, kimsin, angı millettänsin sän, Bu söleer onu, ani herzaman var nasıl, bakmadan kaç yaşındaysın, gelmää Allaha, gelmää kliseyä, gelmää papazlara, annatmaa, ani sän hazırsın diiştirmää kendi yaşamanı. Çünkü hepsimiz bileriz, ani biz geleriz bu topraa bir parça vakıdadan. Gelecek vakıt, açan biz geçinecez bu topraktan da biz gidecez cuvaba, bizim canımız gidecek cuvaba. Ani hepsi bir parça vakıdadan. Te ozaman peydalanacek çok soruş herbir canda. Ne yaptın sän bu toprakta? Nicä sän işledin? Nesoy sän karar kendinä yaptın? Nicä şindi bu canı kararlamaa, nereyi o gidecek? Gidecek ölümsüz yaşamaya mı, osa cendemä mi? Da bän sanêrım, ani insan, herbir insan lääzım bunu düşünsün. Söleyim sizä, tikenener benim güüdäm. Ani herbir insan buna etişer. Sizlär söleersiniz, bän sizinnän kayılım, ama bak nasıl olêr, bän görerim, kendimdä görerim, hem dä alemdä görerim. Biz bir taraftan annêêrız, ama tam annamêêrız. Zerä şindi söleyecäm sizä bir iş. Biz taşıyêrız bir güüdeyi, te bizim simamızı, angısı сопротивляться olêr te o Allahın işinä. İ Adam hem dä Eva, te bizim ilk adam, anamız, bobamız, te ona nicä gittilär Allahtan. Ona savaştılar olmaa kendi başına. Savaştılar kendi kendinä Allah olmaa. Yok birici, bän kendi başıma yaşayacam. Te burada en büük günah burada. Neçin ki biz istämeeriz pay almaa Allahlan. Allah bizä dedi, herbir aaçtan i. Aaç o diil буквальном смысле. Bän sana açêrım hepsini. Sendä bişey yok saklı. Hepsi önündä. Ama sän birindän imä. Ama şu bir, olma kendinä Allah. Kapanma kendinä, kapanma kendinä. Bän, a o açık bana. Вот adam kapandı kendinä. O oldu kendi kendinä çorbacı. O kendi kendinä çetä ayırmaa, naş bana lääzım, naş lääzım. O çetä ayırmaa, bu islää, bu prost. O oldu kendinä sudya. O oldu kendinä merila. Da burada o yanıldı. O savaştı olmaa kendi kendinä, ama kaybetti deveç yaşamayı. Zerä Allahtan gidärkän sän kaybedersin hepsini. Zerä yok başka yaşamak Allahtan kaarä. Da insan kendi başına savaşêr yaşamaa, neçin biz savaşêrız кому-то доказывать. Bizdä te bu tabiat işleer. Bän isteerim naşey göstermää. No bizim yaşamamız bizä gösterer. Sän bir iş yapamayacan Allahsız. Zerä ne saalık sendä var, ne var sendä, sabaankı gündä sän ne уверен, naşey olacek sabaa. То есть sän aldın kendinä büük tabiat olmaa Allah gibi. Ama sendä kuvet onu tamannamaa. Da biz kayba düşeriz. Da Hristos bizä geler, al benim yolumu. Gel Bobaya geeri. Brakıl kendindän. Brak kendini yazêr. Brak kendini, al benim ükümü yazêr. Brak kendi düşünmeklerini. Al bendän pay. Al bendän da örnek. Örnek da bendän üürenecän, nicä lääzım dooru yaşamaa. Yazêr ölä ki, познайте истину, истина вас сделает свободными. Anna dooruluu, da senin dooruluk seni kolverecek. Bizdä var kendi dooruluklarımız. Senin var dooruluun, benim dooruluum var. O yalangaç. A var bir Allahın dooruluu. Da onu lääzım annamaa. Da annadıktan sora biz kolvereneriz kendimizdän. Потому что мы себе зациклены. А вот Ayoz Duh bizä yardım eder açılmaa Allahın önündä. Neçin deerlär inan. İnan bizä açêr. İnsan pek kapalı. Biz pek korkêrız biri-birimizä açılmaa. A вот inan bizä açêr. İnan o bir köprücük, angısı bizi baalêêr Allahlan. Siz kendi sözünüzdä, afedin, boba Georgiy, sölediniz, ani söleyecez, geçtiniz ilk sayfalara. Artık bu hristiannıın ilk sayfalarına annattınız Adam için hem dä Eva için. Soruşum bölä olacek. Eer o zaman yanılmıydı Eva, bän ne isteerim sormaa sizä? Nesoy yaşamak ileri dooru kurulaceydı? Biz büünkü gün sizinnän oturmayaceydık, savaşmayaceydık annatmaa insannara Allahın büük kuvedi için, ölä mi? Hem dä kurtarmak için kendi canını, kazanmak için gök padişahlıını. Bakın, bän sizä bu lafı, bu cuvabı sölämeyecäm bişeycik, zerä bän yok ne söleyim burada işi. Bir iş söleyecäm точно, ani prost olmayaceydı. Prost точно olmayaceydı. Ama biz olmayaceydık. Biz olaceydık, no olaceydık başka simada. Biz olduk, deerlär, günahtan olduk. Ne ya? Biz dua duêrız, ani bizä Allah yaradı. Ama biz duêrız уже то семяда, angısı çeketirilmä уже Adamdan. Мы его потомки. Мы как бы от него рождаемся, как заражённого источника. И уже что имеем, то имеем. Da Allah уже çekedi buradan işlemää. Ama naşey olaceydı bunu yapmaardı bu günahkär, biz bilmeeriz. Но Allah söledi ölä taa Adama, ani ona lääzım плодиться и размножаться. То есть insannar genä olaceydı. Olaceydı başka türlü annaşmak aramızda hem dä Allahlan. Biz büünkü gündä, bizdä мы имеем то, что имеем. То есть, rusça söleyecäm, te, bizdä var ne var şindi. Da biz savaşêrız bununnan уже nasıl gitmää ileri. Da Allah bizä savaşêr sıyınmaa burayı, ani getirmää bizä bu bizim aramıza kurtulmak. Geeri çevirmää bizi, geeri çevirmää. Te o neredä biz gittik. Da, ama birinin zoruna sıkıştırmêêr. Hepsinä Allah verer bolluk. Allah yakışmêêr zoruna seni sevsin, ili sän onu zoruna seväsin. Allah seni sever, ama sän lääzım kendi kendindän göräsin onun sevgisini, da göräsin, nicä o beni sever, boba. Ölä annamayacez biz. Baba Georgiy, var çoyu insannar, angıları severlär Allahı, izmet ederlär ona, ama açılmêêrlar pek insannara. Söleyecez. Bän dä söleyecäm, ani bu da pek çok eder. Gelerlär kliselerä, dualara durêrlar. Herbir insan yok nasıl açılsın. Açılmaa lääzım dooru. Dooru işlerä. Diil açılmaa üreeni. Lääzım açılmaa görmää kendi kardaşını, nicä Allahın oolu. Oolunu. Видеть образ Божий. Lääzım görmää herbir kardaşta, kim dä sana Allah yollamasın senin önünä, sän lääzım onu göräsin, onda Allah sever, beni sever. O sana bir türlü, diil lääzım ayırmaa. Biz ayırêrız çok. Bizdä ölä insan oldu. Var kendi kişilerim, var yabancılar. O diil, o hristiannarda diil lääzım ölä olsun. Hristos bizä gösterdi. Sevmää hepsini. Sevmää lääzım даже duşmannarı. Ama kendindä insan yok kuvet. Sade Ayoz Duhlan, angısını te Allah verdi, biz kuvetliyiz. Bizä Allah kuvetli lääzım kendimizi götürmää. Da. Adetä görä, Ayozlu Troitsa yortusu için ortodoks hristiannarı döşeerlär evlerdä çayır otunu, hep ölä kliselerdä dä. Nicä bileriz, Troitsa yortusu bakılêr üç gün sıradan, söleseniz, üç gün sıradan mı kliselerdä geçeceklär paalı dualar? Bu yortu diil sade üç gün bizä yortulêrız. Biz onu yortulêrız bir afta. Bizä o ölä kadar derin yortu, ani biz onu yakışmêêr üç gün içindä sade yortulalım. Biz aftalan lääzım bu yortuya girelim. Da aftalan lääzım analım onun derindän işlerini. Neçin çoyu söleer, biz bu yortuda donaklanêrız eşil yapraklarlan. Esaplasanız, o gösterer, ani neredä eşillik, orada var yaşamak. O Ayoz Duhun benzi. Bizä eşillik gösterer bir büük paalı işi. Neredä eşillik, orada yaşamak. O Ayoz Duh erer yaşamak. Erer bizä kuvet eşermää Allahın önündä. Nu, ölä baktık, ani gagauz lafı. Olmaa enidän, büümää enidän Allahın önündä. Bakın, esaplasanız, nicä ya, kendini apostollar götürerlär. Onnar diişilerlär. Onnar şindiyäkän korkardılar. A şindi bakınca Pötr lafeder, keskin lafeder, büük lafeder. Ayoz Duh lafeder, Ayoz Duh onu kuvetledi. O kendi annamêêr, nicä onda fikir diişiler, nicä onda Allahtan veriler büük, büük, nasıl büük fikirlär. Da o söleer hepsinä. Da o gün yazêr ölä kiyatta, ötää, 3000 kişi vatiz olêr. Bakınca büük kuvettir. Diil kendisi Pötr bunu yaptı, bunu yaptı Ayoz Duhun içindä. Onnar lafeder başka dillerdä. Diil kendindän, Ayoz Duh açêr. То есть Ayoz Duh bizä erer kuvet tamamnamaa ölä işlär, eer biz onu duyarsak, yaşarsak, biz yalmaçları diiştireriz erindän. Çok saa olun. O kadar meraklandım bu programayı yazarkana sizinnän. Söleyecäm, ani çok eni işlär aldım kendimä, kaldı şindi sade savaşêrım onnarı tamamnamaa. En islää adet Ayozlu Troitsa yortusunda sayılêr gitmää kliseyä, bulunmaa paalı hem dä faydalı dualarda büün, ispovet olmaa, kom kalmaa, taa çok vakıt savaşmaa bulunmaa duaların içindä, hep ölä bulunmaa kendi aylännän, yakın insannarınnan, ii işlär yapmaa, dolaşmaa hasta insannarı. Ofiţial Ayozlu Troiţanın anma günü kararlandı 381-ci yılda Konstantinopolda. Ayozlu Troiţa yortusundan sora, tekrarlayacam, angısı bakılacek ortodoks hristiannarınnan önümüzdä pazar günündä, mayın 31-indä, ondan sora, bir aftadan sora, iyünün 8-indän çekilecek Ayozlu Pötr hem dä Pavel orucu, angısı sürtecek iyülün 12-sinädän. Bu yıl bu oruç bir aydan birazcık taa zeedä düşer. Hem dä programanın sonunda, boba Georgiy, sizin büün var büük kolayınız danışasınız, kutlayasınız hepsi ortodoks hristiannarı Troiţa yortusuna karşı. Saygılı bizim siiredicilär, isteerim sizi kutlamaa bu büünkü büük paalı yortuylan, Ayoz Duhun inmesinnän. İsteerim sizä baaşlamaa, ani siz kendi yaşamanızda onu göräsiniz, kendi canınızda savaşasınız olmaa barabar Duh Svätoylan. Da savaşmaa Onun kuvedinnän tamannamaa Allahın sınırlarını. Savaşmaa kendi cannarını paklamaa Ayoz Duhun kuvedinnän. Savaşın taa çok esaplamaa taa büük işlär. Zerä büünkü gündä bizä açêr Allah kuvet, angısının hatırından biz yakışalım kazanalım kendimizä diveç yaşamayı. Saa olsun. Saa olun, taa bir şey söleyecäm, ani bölä käämil, meraklı programa yazdık büünkü gün. Sanêrım, ani herbir insan, angısı siiredecek, işidecek bu programayı, kendisinä neysä eni alacek da savaşacek diiştirmää kendi yaşamasını taa ii tarafına, Allahın tarafına. Saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, Din Ruhu programası yaklaştı sonuna. Taa bir şey isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evinin izmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Yortu kutluca olsun.